Malɛ. Te nɛ nyuura kɔn ɛ wun Nuɛr. Wun Nuɛr bi ciötdu bi lar nɛ kɔn. Gɔaa, ɛn cɔal ŋa Anyanya, jɛn ciötdä nɔ. Ya, ce̱tkɛ mɛn ci kɔn liŋ, jɛn cɔal Jɔn Lɛt, ya Anyanya. Ɛ jɛn i̱ tëëkɛ thiec mi go̱o̱rɛ bɛ thiec, banɛ jɛ luɔcɛ. Bɛ nhial kɛ thiecdu. Gɔaa, ci luɔcɛ tɛth, Tyson. La thiecdä, thiec mi cɛk cɛk ɛlɔ̱ŋ. Thiec mi la ja lar, liɛp bitdä bi na liɛp. Liɛp bitdä kiɛ bi na liɛp. Bi kɔn liɛp ɛmɛni nɛy. Kä ciaŋ ɛ ta̱a̱ ci bɛc cɛ ku wee mi riɛp ni rɔɔdɛ. A jɛn go̱o̱rä dee ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. Ta̱a̱ ɛn dee liɛp kɛ na bitdä. Ɛn bitdä mal bɛ luɔ̱ny ni. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. A thiec mi bɛc ɛlɔ̱ŋ. Kɔn diaal la raar rɔɔd a thiec kä rɔɔd. Liɛp ɛ walɛ kɛl mi bɛc. Nɛy ti li̱p wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ walɛ kui̱ kɛ lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö mi ti rɛy cucä go̱o̱r ɣöö dee tëk wi̱cdä rɔɔdɛ gɛr. Ti thiec kɛ run ti ŋuan, ti thiecä kɛ run ti ŋuan kä thilɛ mi jɔc. So dee rɔɔd ni thiec bä. Kɛ ɣöö ba ji̱ jiök li̱m ni dee rɔɔd ni thiec bä ni ɣöö bä liɛm ɛn ni. Ya, min dee mathin bä kɔn moc kɛ cɛɛt mi tɔt. Cɛ tuɔɔk ci jiɛɛn. Cɛ wä duel tɔ̱ wä yionä. Bä la cɔl kɔn ɛ gua̱a̱th tɔ̱ wä yionä. Ci wä bä ATM machine. ATM machine ci wä thil. Ti kɛ yio̱w ti te rɛc ɔ go̱o̱ri jɛ bi rɔɔdu luäk kɛ kɛ. Mi ci cop thokdɛ ci bi cuɔn ni tetdu. Kɛ cäŋ ti kɛ yio̱w rɛc ɔ ci bi cuɔn ni tetdu. Bi yio̱w bi kɛ ka̱m raar. Tëëkɛ guir mi ca lath piny, mi ca lath thi̱n ɛn ɣöö bi yio̱w bi kɛ jek kɛ jɛn duɔɔp ɛmɔ. Mɛ nhiam bi tekɛ card, ATM card, card ɛmɛndan bɛ te kɛɛl kɛ ji̱. Mi ci ben bi nhiac, bi tuany. Bɛ ji̱ jiök di, bɛ ji̱ jiök lɛn ni card rɛc. Bi carddu bi la rɛc. Mi ci card ci la rɛc, bɛ ji̱ thiec kɛ kɔɔk kiɛ tɛɛn ca gɔ̱a̱r kä card. Mi jɛn ji̱n gua̱n card. Bɛ ŋa̱c mi jɛn ji̱n gua̱n card. Bi rɛ ka̱m ni tɔ̱tɔ̱ bikɛ lɛl, bikɛ la rɛc. Ɛ kɔrɛ, bɛ ji̱ jiök di, bɛ ji̱ jiök lɛn ni pek yio̱o̱ni tin go̱o̱ri lɛn ni kɛ rɛc. Bi pek yio̱o̱ni tin go̱o̱ri bikɛ la rɛc. Bɛ ji̱ jiök li̱mnɛ. Ci nɛnda bɛ ji̱ jiök li̱mnɛ. Ɛ kɔrɛ bɛ ji̱ luɔc carddu. Bɛ yio̱w tin ci thiec bɛ kɛ kuɛn. Bɛ ji̱ bɛ kɛ ka̱m ji̱. Ɛn duɔ̱ɔ̱r tëëkɛ guir ci kɔn guir ci kɔn nɛnda. Tëëkɛ ram mi ci mɛ nɛn bi bɛny card rɛc rɛy macin. Kɛ ɣöö dee ni ŋuam kä duɔ̱ɔ̱r mi cɛ lɛ thiec ɛlɔ̱ŋ ni. A ku dop tëëkɛ gua̱n mi rɛl rɛy thiec tëëkɛ ram mi ci mɛ nɛn inɔ. Ɛŋu la raan ɛ pen ɣöö bɛ jiɛɛn kiɛ bɛ ŋuam? Ɣöö ŋot carddu tëë rɛc ɔ ci card ciɛ dee ba̱ny. Ɛn ɣöö ci carddu mi gɔaa ci bi ba̱ny ni ci bi ba̱ny rɛc. Ɣöö mi wi̱i̱ wä ŋuaŋ bi card bi ba̱ny rɛc kɛɛl kɛnɛ yio̱w. Bɛ tekɛ ram mi dɔ̱ŋ bi lɔ ben bɛ kɛ ben jek bɛ kɛ ben ka̱n. Ɛ jɛ la raan ɛ pen ɣöö bɛ ŋuaŋ ɣöö tëëkɛ mi ci tok kɛ lɛ rɛc mi ŋäc ji̱n ɣöö bɛ ben ɛ gɔaa. Ya, ɛmɛn ni kɔn bä ɛ walɛ tëëkɛ nyin kɔn ti ŋuan. Ti la ŋuaŋ kɔn ɛ ci thiaŋ ni card ɛn dee kɔn kɛ jek ɛ. Go̱o̱rɛ jɛ ni wä banɛ tekɛ liɛp bitdɛ mi ci raan thiec bä tëëkɛ mi ci thiec tëëkɛ ka̱a̱th. So li̱mni ɛn palu kɛnɛ thiecdu jani ca liŋ. Lakin jani jakä process. Okay, and then ba luɔc ji̱ ci ni kɛ min go̱o̱r. Kɛ kui̱c ɛmɔ go̱o̱rɛ jɛ ni wä bi kɔn tekɛ liɛp bitdɛ. Jɛn mi ŋäc kɔn näk man player bɛ tuŋ kɛ bɛ kɛ dap bɛ kɛ bur. Mɛn ɣöö bɛ kɛ lɛl bɛ kɛ kuɛm. So la ti liɛp bitdä, la ti liɛp bitdä ɛŋu cɛ cua ŋua̱a̱ŋ ɛmɔ bɛ tuɔɔŋ bɛ cu tiɛth. Ɛ ɣöö kɛn gua̱a̱th ɛ kɛn ni tet kɛn ni ben kɛn ni cop gua̱a̱th ɛn bɛ kuɛm bitdä. So mɛn kɔn bä go̱o̱rɛ jɛn ɣöö banɛ tekɛ liɛp bitdä, tekɛ mi ci kɔn ɛ thiec banɛ liɛp. Kä banɛ jɛ ŋɛth mɛn ɣöö banɛ jɛ jek. Ɛ jɛn in tɔɔt in dee loc thi̱n, bɛ loc kä gua̱n thiecä. Wa ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ in ci dämaar cɛ thiec mi cɛ loc kɛ jɛ. Dee nɛy ku man nɛy ɛnɔ min guici bä dee comment kä ji̱ dee nɛy luäk kɛ dee community dan dee luäk. So bi cu mat thi̱n kä comment section. Ci lɔcdä tɛth. Bia tekɛ mal.